Hello guys, welcome back to Zogam City channel. Tuni hi hoilai mun hin bol kit diu tam tile, Rubina la gin nei mong mong jing kol ho kihalna na. Ina het diu tahsan kol kihalna ga mu jouse, Hindu ho kihalna mu jouse chu ina het diu hin. Hindu ho akihalna mun vakum chu koima che theilou, min aho pa theilou hin. Akihalna chet vang chu agam kha in hiche tui chu atolang chu ahi na, agim nei ati nau na sei nau chu. Tua hiche lai vakum dona chu kei hi che ding kahi in, tua hi ana ve jing hitin. An tau te guys, ole. Guys, na che peh jing utin Ruby te chu, hey, na um leu Ruby te, um ani hi leu kiche ten khat vei, ni vei, thum vei, um ani hi jing leu khat vei kilah na nei te mu vo, Ruby te. Thil git nei ham, ipi ham lai. Hey, guys, leikom lai chi le vang kilom ina. Hey, achat ne na. Hey, achat ne, achat ne, cha vang achat ne na. Pi hi ne. Khatvei, nei hin bolpeh kit thei diu ham. Na um u kiche a hele Ruby te. Um vang um mo mo guys. Thing hi na veu to. Ai te. Lai hi hi guys. Chan. Imacha la kimu di pon guys. Hey. Lai chu kimu in. Lai chu hi guys. Guys, na mu nau vem. Khatvei hung sulo kit te mo Ruby te. Na um uva hi a le kihet na. Kiche ten khatvei. Guys, hikom lai chu hi na khatvei ga zoom tin ting le hung ve u te o. Hilai don chu hi na. Kihon, kiche ten. Na um u vang kahe tauve na. Na um u vang kiche in, ipi hile Ruby te tunung tuban le, amaho, na khosung mite jeng ahiuvin Ruby khote ahin, midang, vadunga kisila them hunga, ahilou kijap them a mi picnic mang thenga hung koimacha nin suboi talou diuvin, kahin tem uve. Agim nei cheh cheh jeng e. Che te o te guys. Guys, a umna mun hi lai in. Ruby te, na um u chu ni vei vang khatvei ding nei kilahna chu nei hin neipeh tauvin. Tun khatvei nei hin bolpeh kit thei diu ham, itin kilahsah thei em, thil git hitam, ahilou le, thing nan hin kaipoh kit thei tam, ole suhpoh kit thei tam, ipi ham thil na bol thei thei na, thil bol thei na khat nei hin vetsah kit tem u. Lai la. Hey. Guys, kiche na, zoom khatvei bol u o. Guys, kache tou a ka vet den amun nong ha che ha in. Ve leu chun ta. Thil nom vang hi poi guys. Ipi hile. Ate. Oh. Guys, ipi chu hile. Thil bol ho hi. Kitosot tu jing ma. Lai. Ai, ni gin nei fe in tai. Lai chu hin hung kai nau cha. Hilai hi hin na, guys. Chu thing chu hin, chu vakum lai kona chu ka hung tu hin, ha ji chun. Khat vei ga ve u te. Chi thing ba chi hi hin. Chi pa hin tua ko pa hin kai sa. Chi mong mong a um lang sa. Camera hoi hen lang, phone hoi hen lang, slow motion them hilou le. Editing hoi tah ten kibol thei le. Guys, na mu uvem? Koima la kimu pon. Hi kihetsah vah na uve. Koi la um pon, hi thing ti ti lai la chu la mi. Hi ha, ve tim. Ngai si hi thing hi a na, ho, chu chi pa. Hi ti dan a chu. Chu la ka he, he i jong la um hi kit pu. Um u vang kichi e hi na. Chi mong mong ta. Ipi le phacha vadung vagum hi chilai hi akihal nau tui, kihal uva tui sohsah jiu hin na, kol ho hin do hin. Chu hin. Chi thim, chi chu, chu chu. Satah hung kihot. Chi hi, chi thim hi lai ton tah ho hi a na hung kihot. A kihot, hung kihot. Nana mu cheh diu. Agim nei thing um ho khao gui hong to. Gam a khao gui umna thing kiti hi na agim nei lom tete. Khao gui hong a ma. Nai na. He, a um a ti vang kiche mong mong tai na, guys. A um e ti chu kiche na vang chu sabut chu ina mu tauvin. Ai ti hi na. Na ve peh utin. Rupite nanghon jong tunung tuban le nana het diu chu. Keima leiset mihem in ka um in, ipi hile, nangho mu thei louva um nahiuvin, agam nei nahiuvin. Ahinla nagam nei nauva hi, nanghon, koiman hin suboi talou diu, tunung tuban le, keihon jong nangho suboi ding le, nangho choulo a hilou le ham nangho deh a hung kahi pouvin, nangho na umnau, mi khosung vengsung hilou le, vagum, vadung a kijap ma hilou le ham, picnic mang thema hung ho, na suboi jing jeh uva, hiche chu tunung tuban a na bol lou diuvin jong kahin sei tha e. Hichu hin tin. Gim ni cheh cheh ang ti, guys. Tua jong chu hat mo thim ni bang ni ti. Ruby te jong chu ana um chu ina he tauvin. Ipi le kilah nei jong chu jat chom chom a jong chu hin doh diu hin kiphun chu na. Agam chu na kil lheh jeng in. Khao a khao jong chu kilom lheh jeng e. Ruby te hi asei dan uva hi, ana sei minthang lheh jeng uvin hiche hi alang mong mong ama thilbol theina nasai tiu hin mi ni lang jong tui chun ala tai na tiu hin vagum chun. Avagum chu tui hat tinga le lina lina hin a, hiche tua hilai hi pheng ahi. Lai sisi ta hi vagum chi ahin, tui chama, na mu diu hin na, chong. Tua hi khao tabang hi atui hat lou lai a, kho langa kho. Lang kivang tui chi ahin. Agim neina ho chu nasa mong mong jeng na. Chan. Ruby te. Tun lha a kahung kalson nau hi. Nanghon jong kihetna, kilahna chu nei nei pi un. Aphai. In hi kichih thet thena i um a hile, nangho agam nei gam ngah nahiuvin, nagam ngah nauva. Hinge. Nanghon jong nomtah a nangah diu, ahinle la. Tunung tuban le. Khonung khoma le, koimacha nasuboi lou diu. Hijemtia, kana sei bangin, nanghon tui kijap a hung ham, ahilouleh, picnic party manga hung ham. Nana suboi jing uvin, koima hung theilou tengle, mi ni mi thum jong nana la tauvin, hiche vagum hin. Hiche chu, tunung tuban le nanghon jong nahin bol talou diu. Hitabanga chu thil nabol lou diu. Kihetthem johna inei diu na. Ti chu kahin sei ahi. Gimnei mong mong jing e, guys. Agam kilhong chu. Nase thingphung jong chu len mong mong e jong chu. Vang a um tete ding a vang. Ei. Guys, na ve peh jeng u toh. Na kam tam val a na ti jiuvin, athu chu isei lou val a na het ji lou jiu jeh a chu hin kisei ji ahin. Ima tun lha hi kam tam behseh tapoi, kam som khat in bol tai. Thim ji. Hoilai lai ang chu. Bit tabang bang na kana khang hin hung um jing ji o. Agam him him hi ve leu hen. Gam. Hin chong khao gui kisi si jing alang, alam them them in na kilung khao gui hin na kitung leu lou. Hiche hi umna hi, keiho Assam gam ahin, Assam NC Hills, Hubinala gam ahi. Ruby te, kei jong tua jan hung sot tan, che ding jong kanai ding tan. Hello le. Nanghon jong mipin hello le ham. Mi vet thei, het thei dingin kicheh tah in. Mi het thei ding le mi vet thei ding kicheh tah in na thilbol thei nau. Lai lai guys na ve jong te ima. Boi bol thei na thil na nei um a hile. Nei hin sei, nei hin vetsah taun tin ka hun sei e. Thum vei chan kan sim ding ahin. Guys, thum vei chan sim ing kating, amahon jong kihetsahna. Tuni lha a dinga. Ajona jong hung himai ding tan tin, eihin nei uva hile kihetsahna. Thum vei chan ka sim ding in kihetsah lou leu. Khat vei. Ruby te, ajona jong hitah jeh in, kilahna, kihetsahna, hiche thingphung ham, hilou le, thil git nei, hilou le, thil kisep pu, hilou le, kikai pu, bang bang na, na bol thei thei na thil bol thei nauvin. Nei hin vetsah un lang, ting le, tua hi, thum vei chan kan sim ding ahin, nangho na um u, akiche ahile, phatechan ajona pen ding hitah jeh in, nei hin seipeh, nei hin kihetsah diuvin kan sei e. Khat vei. Hey. Mu ve. Ti ve ne, guys. Ruby te. Khat, hin bol kit ti mu vo ipi te na bol thei nau pa chu tua nin. Kicheh thet nin na. Guys, na ve jing u te. Tua dalhah diu ta noi lang ve ve. Imacha. Ruby te na bol thei nau kilahna. Thil khat git nei. Ipi ham tua nei hin bol bang bang chu khat vei nei hin vetsah kit ti mu vo Ruby te. Hey. Guys, na mu uvem. Thing jong kiling den ni. Ruby te, kicheh thet in khat vei, ipi le tuni lha a dinga, nangho na um uve, agam nei, agam ngah na um uve ti, kihet, kichehna, kilahna mong mong til chu. Kei jong nangho dalha che ding kahi tan, nangho jong ka dalhah nung jong le ka khonung jong nei jui thei lou diu, nei dalhah pai diu, i umna mun pet pet na nangho jong nei jui thei lou diu, tu le tun sona nei jui lou diu, ahin le la, thil na um uvin, tipa hetchet nomna a ka hunga nei hetchet sah nau chunga. Tin le nanghon jong tunung tuban le koimacha, hiche lai Ruby Nala vagom a hung kisil, hung kijap hilou le picnic them manga, hunga party them manga hung a um jong leu. Nana suboi talou diuvin, keiman jong tepna kahin nei je. Ale, thum vei hin sim kit ning kating, hiche lai hin kilahna, khat ni thum kahin ti ding ahin, hiche sunga hi kicheh thet na thil na bol thei nau pa chu nei hin vetsah uvin lang, Tengle keiman jong tuni nijan phatna kahunga na umnau gam nei, gam ngah nahiu, na um uve ti kahetna chu hichan chun ngatang kating. Hijeh chun tuhin nanghon jong Ruby ten kilahna khat neihin neipeh un lang, kicheh thet in neihin neipeh uvo. Ruby te kati banga chun khat ni thum kahin sim ding ahin, thum vei chana kilahna khat kicheh thet in tuni lha a dinga i ngah diu hitah jeh in neihin hetsah un lang kasei bangin. Khat, ni, thum. Guys, namu uvem? Chih mong mong jeng. Ima, koima la um kit pon, imacha la um pon. Vet thei dingin. O, Ruby te, ipi le na um u chu kicheh tan, tuvang chun kicheh mong mong tai tuni lha a dinga. Kahungna ajeh jong kana sei tan, nangho umna a gam nei nahiu, mi nasuhboi ji nau, nakilah nau pa chu henom a hung kalsong kahin, kahung kalson na thah nanghon jong kilahna kihetsahna tampi nei nanei jiuvin, keiman jong ajona pen a kahin lhah nom chu hi ahile. Tunung, tuban, khonung, khoma le koima hiche Ruby nala vadunga hi nahin suhboi talou diuvin tepna sangpen kahin nei e, tengle keima jong kakhonung kache kavan a neijui theilou diu, tutu dinmun a hi nanghon neilha pai diu na. Ti chu kahin tepna sangpen ahi. Hichan chu tuni lha dinga kimanchah nau chu hin tin, ti hi ana veu ti guys, ipi hile. Nasa mama. Lai dona kona chu. Lai hi in, lai hi hin kicheh thet na chu lai hi vagom hi. Hiche lai thing hi. Ahin se chu hi. Tua chun se pu ha ipi ham git chu na lai kihot na kilo hi. Aveu te khao gui hin ti ding chu la thingphung. Oho, thingga jong hin aveu ti. Nasa mong mong jeng guys. Chat chat um jeng. Nga thing jong. Ole. Chilai phung hai hin kicheh thet na. Mol chu phung noi ga veu te guys. Koi jong la um kit pon, ima la kimu ding um pon. Agim nei lheh jeng in a guys. Akicheh mong mong tun lha chu ina hetauvin Ruby nala, alang e Ruby te anang in akihal nau, kol ho akihalna vadung chun koima um thei poi ti chu kicheh in imu tauvin a guys. Ipi hile. Tuni nilhah Ruby nala vagom a iga che nau, agam neite um umlou kichehna ihet nom jeh uva iga che nau chu hichan a chun angau tin. Koitabang hiche video hi ana mu a, eina vetpeh nom jousen. Lungset in support neina bolpeh un lang. Please like, subscribe and share kati chu neina suhmil peh pou te. Lungset in hichan chu hitante, tujan a ikimanchah nau. O, kipa um e.